Góðan daginn öll sömul, ágættu ársfundargestir og verið þið hjartanlega velkomin á þennan ársfund Náttúruhamfaratryggingar Íslands 2022. Fyrir ykkur sem að þekkja mig ekki þá heiti ég Sigurður Kári Kristjánsson og stjórnarformaður þessarar stofnunar og hef verið nokkur skeið líklega frá 2015. Það ánægjulegt fyrir okkur að geta loksins blásið til hefðbundins ársfundar. Þetta árið í fyrra þá lánaðist okkur reyndar að halda ársfund en vegna heimsfaraldursins og samkomu takmarkana þá minnir mig að það hefur nú aðeins verið stjórnin og starfsmenn stofnunarinnar ásamt fjármála og efnahagsráðherra sem að gátu verið á staðnum en að öðru leyti þá var fundurinn sendur út rafrænt. En nú fundurinn öllum opinn og það bara sérstakt gleði efni fyrir okkur og sömuleiðis ánægjulegt að sjá hversu margir hafa nýtt sér tækifærið og komið hérna á þennan fund með okkur í dag. Nú sem betur fer þá hafa engar stórar náttúruhamfarir riðið yfir okkur á þessum síðan á síðasta ársfundi sem að hefur kallað á einhver sérstök viðbrögð af hálfu Náttúruhamfaratryggingar Íslands þó svo að það hafi auðvitað ýmislegt gengið á. En stofnun er hins vegar
á tánum og fylgist auðvitað vel með þróun mála, ekki síst í ljósi síðustu frétta af jarðhræringum og skjálftum á Reykjanesinu og reyndar víðar og í kjölfar eldgossins í Geldingadölum og síðan örskriðunum fyrir austan. Og það eru þetta allt saman gert með það fyrir augum að við séum sem best viðbúin þegar atburðir verða. Og starfsfólk NTI hefur lagt mikla áherslu á það að hraða meðferð mála og sýna snör handtök við afgreiðslu þeirra þegar náttúruhamfarir verða. Og í þeim efnum þá hefur okkar starfsfólk að mínum að dinna á alveg framúrskarandi árangri en það hefur mikið starf verið unnið innan NTI og síðustu misserum við að upplýsa fólk réttarstöðu sína, vinna að umbótum í meðferð og umsýslu tjónamála og ekki síst að tryggja skilvirkni, gagnsæi og jafnræði við afgreiðslu mála. Nú, jafnræði, skilvirkni og vönduð málsmeðferð hefur að mínum mati gríðarlega mikla þýðingu á sviði vátrygginga og skaðabótaréttarins. Það skiptir ofboðslega miklu máli að það ríki ekki óvissa réttarstöðu fólks þegar náttúruhamfarir verða og að fólk viti hvert á að leita með sín mál og að reglur bótarétt þeirra séu skýrar og að jafnrétti ríki við og jafnræði við meðferð mála. Og þess vegna finnst mér það vera sérstakt ánægjuefni að náttúruhamfaratrygging Íslands skildi núna nýverið hafa tekið við umsýslu bjargráðasjóðs sem annar opinber sjóður eða stofnun sem að kemur til bjargar þegar tjón verður af völdum náttúrunar. Og í dag eru þessir sjóðir eða þessar stofnanir í rauninni þrjár. Það í fyrsta lagi náttúruhamfaratrygging Íslands, í öðru lagi bjargráðasjóður og síðan í þriðja lagi ofanflóðasjóður. Og þessar stofnanir eða sjóðir hafa hvert sitt hlutverk en heyra síðan undir hvert ráðuneyti fyrir sig. Gjörðu svo vel, velkomin. Nú að mínum mati þá veldur þetta fyrirkomulag ákveðnum svona ruglingi, óvissu og ósamræmi sem við sjáum til dæmis þegar snjóflóði eða örskriður verða. Og við slíkar aðstæður þá kann að vera erfitt fyrir venjulegt fólk að sjá hvort að tjón af slíkum völdum heyrir undir náttúruhamfaratryggingu Íslands eða ofanflóðasjóð, svo dæmis tekið, og hvort ábyrgð þessara tveggja aðila sé mögulega skipt. Og tjónþólar hafa auk þess ekki endilega í slíku fyrirkomulagi tryggingu fyrir því að það sé samræmi í málsmeðferð tveggja stofnana eða sjóða þó tjónsatvikið sé eðlislíkt eða eftir atvikum það sama. Þess vegna þá held ég að það hafi verið mikið gæfuspor að umsýsla bjargráðasjóðs sé núna komin inn á borð okkar hjá NTI. Vegna þess að slíkt fyrirkomulag það tryggir að mínum mati miklu betri samfellu við meðferð mála, eykur skilvirkni og gagnsæi og stuðlar að jafnræði við afgreiðslu þeirra og eykur þar að leiðandi réttarvend þeirra sem ræðir sem að þessu tilviki í tilviki bjargráðasjóðs eru þá bændur. Ofanflóðasjóður stendur hins vegar ennþá fyrir utan þetta kerfi allt saman og það hlýtur að mínum að þetta koma til alvarlegrar skoðunar á vettvangi stjórnmálana að ganga lengra í þessum efnum og koma ofanflóðasjóði undir sama þak og NTI og bjargráðasjóður starfa undir í því skyni sem að ég hef hér nefnt í stað þess að sjálfstæðar stofnanir og eða sjóðir sem að starfa í grunninn á sama sviði vinni að málum hveri sínu hóðni. Nú ágætu fundarmenn, eitt af helstu verkefnum stjórnar náttúruhamfaratryggingar Íslands er að halda utanum
og ávaxta eignir stofnunarinnar með ábyrgri fjárfestingastefnu og traustri eignastýringu. Eins og framkom á síðasta ársfundi þá sló ávöxtun eignasafnsins líklega öll met það ár í ákvæðri merkingu en aðstæður á fjármálamarkuðum hafa auðvitað haft áhrif á ávöxtun eignasafnsins nú eins og ég hygg að sé staðan hjá flestum en mér sýnist að afkoma okkar sé alveg vel ásættanleg. En eftir stendur þó að fjárhagsstaða þessara stofnunar gríðarlega sterk og þessi fjárhagsstaða ásamt þeim endurtryggingasamningum sem að NTI hefur gert gera það að verkum að stofnunin getur mætt afleiðingum gríðarstóra náttúruhamfara atburða og greitt tjónþolum bætur vegna þeirra án aðkomu ríkissjóðs. Ég hef sagt að áður og ítreka enn mikilvægi þess að stjórnmálamenn standi vörð náttúruhamfaratryggingu Íslands og þá miklu vátryggingavend sem að hún getur veitt landsmönnum þegar alvarleg áföll verða og geta numið tugum milljarða króna. Þessir fjármunir, þeir þurfa að vera til staðar við slíkar aðstæður og það mikilvægt að þeir séu ávaxtaðir með skynsamlegum hætti þar til að þarf að halda. Og menn, og þá sérstaklega stjórnmálamenn, verða að standast á freistingu að seilast í þessa sjóði, þó svo að það kunni að vera freistandi vegna einhverja mikilvægra þjóðþrifamála sem að uppkoma á hverjum tíma. Nú, önnur áskorun sem að við stöndum frammi fyrir hjá NTI er það sem að við höfum kallað tjónarhlutfall af innsendum tjónstilkynningum. Þar á ég við hversu hátt hlutfall tjónstilkynninga leiðir ekki til útgreiðslu tjónabóta. Það hlutfall sýnist mér að hafi farið lækkandi hjá NTI og það kemur mér ekki á óvart þó svo að hið sama gildi hjá almennu vátryggingafélögum. Í okkar rekstri þá höfum við sér dæmi það að einungis 8% tilkynntra tjóna af einum tjónsatburði leiði til greiðslu tjónabóta en 92% gerir það ekki. Maður getur svo sem haft sínar skoðanir á því, gjörðu svo vel, hverjar ástæðurnar fyrir þessu eru en mín skoðun er svo að þessi þróun kalli á nánari greiningu og rannsókn að minnstakosti hjá okkur innan þessarar stofnunar. Þannig á sama hátt og stjórnmálamenn eiga að standa vörð þá miklu vátryggingavend sem að þessi stofnun veitir landsmönnum, þá er ég nú þeirra skoðunar að þeir vátryggðu, tjónþólarnir, eigi einnig að sammælast um að gera það. Við eigum að nýta náttúruhamfaratryggingu í það sem að henni er ætlað að gera en ekki í annað. Nú, góðir ársfundagestir, ég vil nota þetta tækifæri til þess að þakka stjórnarmönnum, bæði aðal og varastjórnarmönnum fyrir einkar ánægjulegt samstarf. Einnig því góða fólki sem að situr í endurskoðunarnefndinni okkar og hefur með okkur eftirlit og aðhald. En sérstaklega þá vil ég þakka starfsfólki NTI fyrir ákaflega vel unnin störf í þágu stofnunarinnar eins og öðrum þeim sem að við höfum átt samstarfið á þessu ári. Og á þessum ársfundi þá mun Hulda Ragnheiður Árnadóttir forstjóri byrja á því að kynna helstu tölur úr ársreikningi og ársskýrslu stofnunarinnar. Því næst þá munu þeir Jón Örvar Bjarnason og Jóhann Árni Helgason sem báðir eru sviðstjórar hjá NTI kynna nýjungar í tjónaskoðun, sérstaklega sem að snýra að fjarskoðun tjóna og að lokum þá mun Magnús Tumi Guðmundsson, prófessor í jarðeðlisfræði, upplýsa okkur það hvar
næst mun gjósa og hvenær það mun gerast í sínum fyrirlestri hér sem að verður örugglega bæði fréttnæmur og áhugaverður miðað við yfirskriftina. En nú leiðu ég segi þennan fund settan, þá býð ég ykkur hjartanlega velkomin og býð Höldu Ragnheiði að taka til máls. Takk fyrir. Já, komiði öll hjartanlega velkomin á fundin. Gaman að sjá svona marga mætta og ég tek undir með Sigurði Kára. Þetta skemmtileg tilbreyting frá einsara eyðumörku göngu sem búin að vera yfir ársfundum núna síðustu tvö árin. Og ég mjög glöð að sjá að þið skilduð öll sjá okkur fært að mæta hérna í dag. Ég ætla að fjalla örstutt svona það sem að fram kemur í ársskýrslun okkar. Þar erum við örlítið að hlaupa á þeim tjónsatburðum sem að urðu á árinu 2021. Það alltaf að fjölga atburðunum sem að verða á hverju ári og núna á síðasta ári vorum við með 11 atburði, árið þar á undan vorum við með 14 atburði á meðan að meðaltalið fyrir tjónsatburði aftur til ársins 1987 eru 7 tjónsatburðir á ári. Og ég ætla nú ekki að fara að telja það alla upp. Flestir þessara atburða eru minniháttar atburðir. Það eru 1 og 2 og 3 húsa að lenda í mörgum þessara atburða. En sumir eru vissulega stærri og það kannski af þessum sem að þarna koma fram Vatnsflóð og Ólafsfirði sem að við fengum einhvers staðar á milli 30 og 40 tjón á Ólafsfirði vegna. Og jarðskjálftahrinan á Reykjanesi, hún akkurat dæmið sem að var tekið hérna áðan að einungis voru greittar tjónabætur í 8% af tilkynntum tjónum þar og þau tjón hafa nánast öll orðið svona sem næst upptökum skjálftans. En við fengum töluvert mikið af tilkynningum af tjónum hérna á höfuðborgarsvæðinu vegna þess atburðar. Þetta eru mjög óverulega fjárhæðir eins og þið sjáuð sem að vera að greiða í hverjum atburði. Hæsti eða dýrasti atburðurinn eru snjóflóð sem urðu á Siglufirði sem að er þarna samtals tæplega 53 miljónir í tjónabætur. Annars vegar vegna innbús og lausafjár og hins vegar vegna húseigna en annað eru svona minniháttar tjón. Tekjuskiptingin okkar er í aðeins lægri hlutföllum núna iðgjöld á móti fjárfestingatekjum en undanfarin ár, síðustu tvö ár þar og undan hafa fjárfestingatekjurnar verið talsett hærri heldur en iðgjöldatekjurnar okkar. En núna þarna komið aðeins meira jafnvægi og það bara skemmtilegt. Heildarvirði vátryggðra eigna sífellt að aukast, bæði vegna hækkunar á brunabótamati eigna og fjölgunar eigna og þið sjáu þetta hlutfall hvernig það hefur vaxið á síðustu árum. Þetta er tjónasagan okkar frá 2008. Þarna sjáu þið jarðskjálftan á Suðurlandi 2008. Og þið sjáu síðan að það er svona blá lína neðst í súlum alveg allt fram til ársins 2017 sem þið sjáuð. Og ástæðan fyrir því er að þar eru við svona að klára nokkur mál úr skjálftanum 2008 og það er þá svona helst þessi svona ágreiningsmál sem að hafa verið lengur í vinnslu sem að eru að skila sér hann allt fram til ársins 2017 en það eru líka vissulega nokkur tjón þarna inn á milli sem að hafa ekki komið í ljós fyrir en að farið er að rífa upp einhver gólf og svo framvegis og koma þessum til greiðslu. Þið eru með á borðunum hjá okkur ársskýrsluna, ég hvet okkur til að kíkja í hana á eftir og í henni eru svona lykiltölur úr ársreikningnum og þar er líka svona QR-kóði aftast í skýrslunni sem að ef þið farið með myndavelin á símanum ykkar yfir QR-kóðan þá komist þið inn á ársreikningin í heild eins og hann inn á heimasíðu Náttúruhamfaratryggingar. Þetta er svona liður í því að draga úr því að vera prenta út
mjög marga ársreikningar sem að fáir hafa áhuga á að skoða í smáatriðum. En eins og þið sjáum þarna þá eru iðgjöld ársins að aukast bara svona hlutfalli við hækkun á brunabótamati á milli ára og fjölgun eigna. Hluti endurtryggjenda í iðgjaldatekjunum líka í svipuðum hlutföllum en þið sjáum að þarna verulega dregið úr fjármunatekjum frá því sem að var árið á undan, þar sem að fjármunatekjur voru tæpar 6 miljónir árið 2020 en þær fara niður 3,5, ég ætla að segja tæplega 6 miljardar og fara niður 3,2 miljardar 2021. Að öðru leiti þá rekstrakostnaður, hann þarna með talsverða hækkun sem að ég skýri hérna á eftir aðrar hérna tölur þarna eru tiltölulega lítið breyttar heildarhagnaður ársins eru rétt tæplega 4,8 milljarðar samanborið við tæpa 6 milljarða í fyrra sem að skýrist af lækkuðum fjármagnstekjum efnahagsreikningurinn þá eru við að sjá fjáreikningarnar aukast rétt 4 milljarða sem eru þá í rauninni þessar fjárfestingatekjur auk afgangs af iðgjöldum sem að bætist við eigið fjárstofnunarnar hækkar úr 50 miljörðum í 54,8 miljörða og skuldirnar eru mjög lítið breyttar á milli ára síðan eru það helstu skýringar úr ársreikningi þá sjáum við þarna áfram þessar upplýsingavarandi fjármunatekjurnar síðan laun og launatengd gjöld að vaxa 10% það bættist við starfsmaður á árinu 21 síðla árs þannig að við erum með 6 stöðugildi árið 2020 og 6,5 2021 annað þarna í svona nokkuð bara líkum hlutföllum en annar rekstrakostnaður að inn í hann kemur hluti af hækkun sem að vegna þess að það var verið að greiða út styrki sem að hafa ekki komið áður vegna flutnings- og skíðamannvirkjum á Siglufirði en að öðru leiti er bara tiltölulega litla breytingar á milli ára. Ef við erum með einhverja spurningar varandi ársreikningin, þá pláss fyrir þær núna. Annars ætla ég bara að bjóða Jóni Örvari að koma hérna og taka við og hann ætlar að renna aðeins yfir svona praktíska hluti varandi starfsemina. Takk. Já, komið í sæl, varði ykkur á góðu, ég brað góðu fiskur hérna sem í bóði og hérna, ég vonaði njótið hans á meðan ég spjalla hérna aðeins. Við Jói, vinnufélagi mín, vorum að velta fyrir okkur hvernig við gætum fjallað þessa tækni nýjungar og ýmislegt svoleið sem að við erum að brasa í þessa dagana. Og niðurstaðan varð eiginlega svo að við fórum pínlítið út fyrir hérna viðfangsefnið og aðeins út fyrir það viðfangsefnið sem Sigur Kári kynnti hérna. En ég ætla semst að eiga hérna nokkur orðum NTI og loftlagsbreytingar og hvaða tækifæri við sjáum til breytinga í því sambandi. Og ef við byrjum aðeins á að skoða hvernig loftlagsbreytingar og hvað við sjáum fyrir okkur í loftlagsbreytingum svona út af við með hlýsjón á okkar starfsemi. Við erum hérna með mynd sem að sýnir Íslandskort með 267 atburðum sem hafa verið tilkynntir og unnið úr hjá okkur síðan 1987. Og bláir punktar þarna eru vatnsflóð, brúnir eru aur- og grjótskriður, grænu punktarnir þarna á Reykjanesi og Suðurlandi eru jarðskjálftar og hvítu punktarnir eru snjóflóð og svo eru þessi rauðu tveir upptæk eða sem sagt, þar sem að eldgosin urðu í Eyjafjallajökli og Grímsvötnum. Og
Ef við skoðum þetta út frá loftslagi, þá getum við alveg fullyrt að vatns- og sjávarflóð og aur- og grjótskriður að minnsta kosti eru atburðir sem að tengjast loftslagi. Og breytingar á loftslagi munu að einhverju leiti, að einhvern tátt hafa áhrif á þessa tegund atburðar. Mögulega hefur það líka áhrif á snjóflóð, en við vitum þó ekki eins vel hvort að það sé til bóta eða ekki það breytingar sem eru fyrirsjáanlegar á loftslaginu varðandi snjóflóð. En við teljum að þetta hafi mjög lítil áhrif á jarðskjálfta og sennilega mjög lítil áhrif minnstakosti til skemmri tíma á eldgos. Þannig að stór hluti af atburðunum sem eru tilkynntir til okkar tengjast loftslagi á einn eða annan hátt. Ef við horfum á stöplarit og skoðum tjónskostnaðin alveg aftur til 1987 í 35 ára tímabili, þá sjáum við þarna tvær grænar súlur sem standa upp. Þetta eru jarðskjálftarnir á Suðurlandi árið 2000 í júní og svo jarðskjálftin á Suðurlandi árið 2008. Þetta eru langstærstu tjónsatburðnir og jarðskjálftar eru náttúruhamfæri sem við gerum ráð fyrir að muni að jafnaði verða kostnaðarsömustu atburðarnir til lengri tíma. Mögulega eru eldgosa váin svarti svanurinn þar sem við gætum séð stóra staka atburði koma líka. En við sjáum, þegar við horfum á þetta eru litlu bláu súlurnar eru vatnsflóðin og brúna súlan 2021, þetta eru örflóðu öskriðurnar á Seyðisfirði. Og bara með því að horfa okkar tjónasögu, þá sjáum við ekki, þetta er ekki gögn sem dugir okkur til þess að sjá eitthvað trend eða einhverja fylgni eða leiðinni í því. Við sjáum ekki að vatnsflóðu eða slík tjón sé að aukast. Við sjáum bara svona tilvilin að kenna litla atburði í samhengi við jarðskjálftana. Og við sjáum það líka að árlegu meðaltjóni sem er einhver stær í kringum 1100 miljónur ári hjá okkur, þá er langstærsti hlutin út af þessum tveimur jarðskjálftum, eða þremur réttara sagt, en það er bara 9% af tjónskostnaðurum er vegna vass- og sjávarflóða og bara 6% af tjónskostnaðurum á meðaltæli er vegna af völdum aur- og grjótskriða. Þannig að kostnaðarlega séð eru þessir atburðir sem að tengjast loftslagi ekki farin að hafa áhrif á okkur og við sjáum ekki ennþá í gögnum sem við höfum að þetta sé farið að hafa teljandi áhrif. En við hins vegar áttum okkur á því að það er mjög líklegt að það geti gert það. Það bara flókna er að vita hvernig eigum að meta það og hvernig eigum að bregðast við og hvað getum við gert núna til þess að reyna að taka þátt í því að milda þessi áhrif sem loftslagsbreytingarnar munu hafa. Dæmi þetta eru öskriðurnar og segðis fyrir 2020 og það maður svona lyftir annari augabrúninni út af þeim atburði í tengslu við loftslagsbreytingar. Það varð sett Íslandsmet í rigningu á þessum dögum áður en að skriðurnar fjallu og vísindamenn á sviði loftslags og náttúruhamfara þeir telja að svokallar endurkomutími atburða hann sé að styttast. Hann muni styttast. Þannig að vatnsflóð sem að hafði að meðaltali 100 ára endurkomutíma, kom svona cirka á 100 ára fresti, er að fara að koma kannski núna á 10 ára fresti. Þannig að tíðni atburða mun örugglega aukast og þar að lendi munu tjón aukast. Hversu mikið, hversu hratt, það er erfiða spurningin. Við erum auðvitað ekki að finna út úr því eða leysa loftslagsvandan hjá náttúruhamfaratryggingu en við erum að gera það kannski að setja litla sandkornið á vigtina sem við höfum og við höfum verið að taka upp og verið í samvinnu við aðra stofnanir og aðila eins og veðurstofuna. Við höfum komið okkar upplýsingum á framfæri við loftslagsráð, við höfum verið í samvinnu við vegagerðina um hækkun gólfkóta á gólfplötum húsbygginga sem standa nær í sjó. Við erum aðeins búin að vera í samstarfi eða svona samtölu við Seðlabankanum að gera greiningar á sviðsmyndum. Það sem við myndum sjá greiningar á náttúruvánni og þeir myndu greina efnahagsleg áhrif af þeim sviðsmyndum. Og svo erum við þetta stöðugt í sambandi við endurtryggjendur vegna þess að þetta er mjög stórt mál í tryggingaheiminum, bæði hjá endurtryggjendum og almennum tryggingafélögum. Það eru þessi áhrif á vátryggingaráhættuna
bæði til skemmri og lengri tíma. Og það eru tjón út allan heim sem að endurtryggjendur rekja til breytingar á loftslagi. Og ef við skoðum bara aðeins þetta út frá áhættu stýringu og hvernig við getum þá séð hvað hægt að gera og hvað svona raunhæft og ef við horfum bara á til dæmis vatnsflóðin og skoðum þessa mynd sem sýnir hvernig áhættan verður til, við erum með vátryggðar eignir, við erum með náttúruvana sjálfa, til dæmis vatnsflóð eða sjávarflóð og svo erum við tjónnæmi, þar að segja upplýsingar hvernig þessar vátryggðar eignir bregðast við þegar náttúruvána þegar verða fyrir náttúruvána. Og það má hugsa sér ýmislegt, eins og til dæmis að varandi eignirna sjálfar, að fara strax að horfa á breytt skipulag, færa eða fjarlæga mannvirki sem eru á óheppilegum stöðum og hækka gólfkóta á byggingum þannig að verði fyrir minna tjóni eða flæðir aðeins til dæmis í sjávarflóðum. Varandi náttúruvána sjálfa þá er auðvitað þekkt að það er að fara í frekari vinnu við varnagarða og það er þetta að reisa meiri sjóvarnir og það er þetta að fara meiri ofanflóðvarnir. Varandi tjón næmi sjálf, hvernig bregðast þessar vátryggð eignir við náttúruvánni, þá er hægt til dæmis að auka afköst fráveitukerfa. Þetta er stórt atriði varandi tjón af völdum vatnsflóða. Þetta tekja tryggingafélögin mjög vel líka. Ef við getum aukið afköstin þannig að fráveitukerfin geti tekið við allu þessu vatni þegar verða meira áttar úrkoma, þá verður tjóni minna. Það er líka að minnka afrennsli í þéttbýli, það er verið að malbygga út allar trissur, þetta gerir það verkum að vatni kemst ekki ofan í jörðina og það rennur eitthvað stær inn á veldu tjóni. Svo er þetta að fara í sérstaka hönnun á flóðavörnum ofan yfirborðs, þannig að vatni fara ekki ofan í fráveitukerfin, heldur renni eftir fyrirfram skilgreindum leiðum og valdi þar alveg ekki tjóni. Þetta er bara svona dæmi sem að hægt er að hugsa sér og tengjast beint okkar starfsemi og þeirri áhættu sem við erum að tryggja. Og þetta mildar sko, þessar aðgerðir myndu milda afleiðingarnar, en þær breyta ekki orsökin. Sko. Þannig að við erum áfram með þessa loftslagsbreytingar. Við erum bara að reyna að bregðast við með einhverjum svona hugmynd. Þannig að þegar að þessu sögðu þá ætli ég aðeins að venda kvæðinu í kross og tala aðeins það sem ég ætlaði að tala í byrjun, sem væri svona, hvað eru við að gera í þessum málum sjálf og horfa aðeins inn á við, bara sem stofnun eða fyrirtæki. Og við höfum sem sagt í fyrra, þá var það hún Tinnas, fyrirverandi starfsmaður okkar, snillingur, sem að hérna ruslaði því af á nokkrum vikum að innleiða svo kallu grænskref. Og við erum búin að setja upp grænt bókhald, við erum búin að fara í gegnum daglegan rekstur stofnurinnar og aðlagaði að starfseminna þessari hugmyndafræði sem er á bakvið þessi grænu skref. Það snýr að úrgangi, orku, kolefnisútblæstri og svo framvegs. Við höfum gert átak í fjarfundum og það er þetta COVID svolítið að þakka. Við lærðum á fjarfundi eins og allir aðrir og við höfum dregið ferðalögum og skipulagt ferðalög okkar með þetta græna, með þessi grænu skref í huga. Eitt af því sem við höfum gert, það er að innleiða svokallaða fjarskoðunarkerfi eða við erum að taka í notkun hugbúnað sem gerir okkar matsmönnum kleift að skoða tjónsvettvang án þess að fara á staðinn í gegnum sérstakan hugbúnað. Og við teljum að þetta muni nýtast til dæmis í smærri tjónum, þetta getur nýst við forskoðunir áður en að fara er að skoða stórtjón og þetta getur nýst við til dæmis þegar þarf að fara að skoða einhver viðbótatjón. Þetta virkar einfaldlega þannig að matsmaðurinn sendir SMS, tjónþólinn hleður niður tímabundna appi og það verða komast á bein samskipti við tjónþólann bæði hljóð og mynd. Þannig að matsmaðurinn hann sér bara þar sem að tjónþólinn er sínónum í gegnum síma sinn. Og það geta fleiri en einn matsmaður seti við skrifborðið sitt og verði í samskipti við tjónþólann við þessa tjónaskoðun. Þeir geta tekið ljósmyndir, þeir geta tekið upp vídeo, þeir geta gert einfaldar mælingar á ykkur sem að ber fyrir augu og þeir geta staðfest staðsetningu tjónþóla. Þannig að segja að myndavélin sé stödd í þeirri eign sem að tilkynnta tjónið var á. Þannig að við erum svolítið að horfa á í heildamyndinni, breytt verkla, þessi grænuskref, þessi innleiðing á þessu fjarskoðunarkerfi og sem dæmi þá fórum við í jarðskjálftanum 2008 okkar matsmenn í einhver staðar á bilinu 12.000 bílferðir.
sumar stuttar frá Selfossi, innan Selfossi og innan Hveragerðis, aðra lengri og auk þess voru matsmenn keirandi á milli Reykjavíkur og Hveragerðis og Selfoss til að sinna matstörfun. Að við ætlum að leigja rafmagnsbíla næst sem dæmi og við ætlum að gera miklu meira á þessum fjarskoðunum þannig að við ætlum að breyta verklaginu í tjónamatinu að þessu leiti. Og svo annar stór punktur sem við erum líka að vinna í og það þessi rafræna stjórnsýsla. Við erum að útrýma bréfpósti, við erum að útrýma pappír, við erum að uppfæra tölvukerfin okkar þannig að þau verði sjálfvirkari og þau bjóðu upp á meiri rafræna stjórnsýslu og betri þjónustu fyrir tjónþola. Og til þess þurfum við að uppfæra tölvukerfin okkar og við þurfum að taka í notkun nýja verkferla og pílniti nýja nálgur. Og hver þá árangurinn að þessu? Þessari skoðun inn á við. Við erum að sjá fyrir okkur mun minni losun gróðurhúsalofttegunda, þannig að við erum að gera okkar sem lítil stofnun, fámenn stofnun. Við myndum stytta tíma sem fer í hvert tjónamál vegna þess að það er minni akstur og minni ferðalög. Það lækkar tjónskostnað og umsýslan verður tekur styttri tíma. Við erum þannig að bæta þjónustuna við tjónþola. Og ég held að við munum með því að bæta þessa rafrænu stjórnsýslu og stytta tíman sem við erum í sem að tjónamat og annað tekur að þá séum við að auka viðbragðsgetu okkar í stórum atburðum líka. Þannig að þetta er bara fyrir okkur, bara þetta litla verkefni hefur ekki kostað okkur mikið en það er eiginlega bara vinn-vinn á allan hátt. Þannig að ég segi bara að það geta allir náð einhverjum jákvæðum áhrifum án mikils kostnaðar með því að bara fara í þessa einföldu og ódýru naflaskoð. Þá segi ég bara takk fyrir mig. Bara kynni sér sjálfur sér náttúrulega. Hulda sagði ég geti talað í 45 mínútur, ég trúi nú ekki. Ég er eitthvað lengst inn í miðju hérna, ok. En komið í sæl, ég heiti Magnús Tumi Guðmundsson og er prófessor í Háskóla Íslands og lendi svona í alls konar. Dagurinn dag ætlar að vera svolítið stífur því að fyrir mánuði síðan þá var ákveðið að meiri mánuði að aðalfundur Sussiða félagsinsir í dag. Nú klukkan 4 og ég fjast á að flytja þetta yfirlitserindi. Nú var svo að þetta og svo þetta erindi hérna sem að var nú bara ljúskipt að gera og svo áttaði með þetta á sami dagurinn. Svo er nú bara, er allt farið að skjálfa hérna sem staðar. Og í kvöld var settur á í gær íbúafundur í Grindavík og ég þarf að fara þangað. En svo ég ætla bara að njóta stundarinnar. En Hulda og bað mig að segja frá öllu sem að hægt er að segja frá eldgoss og hvað er dís og slíkt og við skulum bara vinda okkur í þetta. Nú Ísland, það er eins og hefur komið fram hérna og allir vita hér, náttúruvá á ýmsu tagi. Það er veður og snjóflóð, sjávarflóð, veður og snjóflóð og eru kannski það sem að þarf að glíma mest við svona í daglegu lífi. En síðan eru það jarðskjálftar sem eru eins og virðast vera að hafa mest svona eyðileggingarmáttinn. Eldgosin eru yfirleitt ekki miklu tjóni, ekki beinu tjóni, eigna tjóni. Það er vegna þess að við búum í svo strjálbýlu landi. Ef við værum á Jöfu, þar búa 100 og eitthvað milljónum manna á landi sem er ekki mikið starri en Ísland. Þar býr fólk upp í hlíðum eldfjallana og í Filippseyjum svolítið líka. Enda var það þannig að Íslandi fámenni það reddar okkur.
En það var það þannig að þegar Filipsfes kona sem var búin að búa hérna á Íslandi og, og glöktur gerst sögað og þegar Heklugosi var árið 2000 þá var ein krísa og hver var hún? Það fóru svo margir að skoða gosið þetta var að vetralagi, kerðu austur og svo var meiri háttar hérna, svo festust 2000 bílar eða 2000 bílar í þrengslunum og þá var heilmikil operasjón að bjarga þessu fólki og þá sagði þessi kona að þetta væri skrítið fólk Íslendingar þegar væri Elgos á Filipseyju þá leipir fólk í burtu en þegar Elgos á Íslandi þá leipir fólk á staðinn og þetta fámenni sem reddar okkur nú ekki víst að við séum nú gætum við hugsanlega að kannski við eða þeir sem eftir okkur koma gætum verið að sjá atburði á Reykjanesskaga sem verið ekki kannski gigantískar en gæti valdi gríðalegu eignatjóni við verðum bara að vera við því búin og til þess er væntanlega þessi stofnun nú ef við förum nú bara hérna í eldgosin og þetta eru íslenskar þetta svona íslenski jarðfræði hnotskur þessu rauðu deplarnir, það eru megin eldstöðvarnar þar verða langflest gosin og svo þessi ljósbrún eru sprungusveimarnir þar sem að verða ekki eins tíð gos en öll stærstu gosin verða út á þessum sveimum og í hnotskur þá verða þannig hér í, á þessu svæði að hér eru stórar eldstöðvar sem hafa myndast á 100-200-300 árum og þær, verðu, þær eru þar fer kvikan upp hún kemur upp og safnast fyrir í kvikuhólfum og þegar þessi kvikuhólf verður stór og svo landið alltaf tókst í sundur þannig að þetta svona svolítið eins og hérna svona eins og við stöfluðum hérna, mjólkurbrúsum eða einhverju í einhvern stóran tank og svo tókum hann alltaf í sundur og svo lokum kemur gata tankin og þá skusast allt úr honum það eru gosins og skaftareldar og slíkt og það eru atburðir sem að við fengum svona, svona frekar mini útgáfi hérna í Holuhraunu um ári hérna fyrir nokkrum árum við vorum bara svo heppin að þetta var inn í miðju landi þannig að það þurfti ekki að ríma neinar byggðir út af gasmengun og gos verða svona 3-4 ára fresti þetta fyrir ykkur að leggja, taka þessa, hérna, leggja þessa töflun á minnið en þetta eru gos þetta bara svona list, þetta eru gosin sem orði síðustu rúmlega 100 árum og þetta er ansið margt, 36 atburðir mikið af þessu eru þá eins og kröflugosin, þetta eru 10 þá eru svona svipað og reyna í jöskja, vísi ekki nær en stór og sennilega engin gliðinum á 3. ára til 2000 aldar og en síðan eru þetta hinn ýmsu eldfjöll og þið sjáum þetta þetta nú bara að hugsa sem myndir þið sjáum þarna ártölin hvernig mismöndi eldfjöll gusu og það má segja að við að við undanfarnar aldir þá er þetta hérna stóra breytingin því hér hefur ekki gosið í tæplega 800 ár þangað til 2021 koma því á eftir nú bara svona í inngangin að stórgos frá upphafi Íslandsbyggðar þarna sjáum þið 4 gos sem eru sett fram sem svona stærstu gosin Þetta eru, þegar svona atburðir verða þá eru það hamfarir aðalega vegna þess að þetta eru hraungos, það kemur bara svo mikið gas upp. Það aðal fyrir utan náttúrulega ef að eins og skaftareldar að það fór hluti af síðunni og meðalandinu undir hraun. En það sem olli langmestu tjóni og skaða og var til þess að 20% Íslendinga fórust í hungursneyð og eitrun það var gasmengunin sem fylgdi á móðan og hún náði út alla Evrópu og það verður toppur í mannfjölda í dánartölum stóri toppar alla Evrópu á þessum tíma en það hafði miklu meiri áhrif heldur en bara hér á Íslandi og eldgjárgos það var eldgjárgos 1938 þar bil og það var ennþá stærra en skaftareldar það fer eiginlega engum sögum af því og Hallmundarhraun runnið svipað leiti, þetta mjög athyglisvert þetta sennan landið ekki litist á þess að landnámsmenn sem komi hérna og en þið sjáu að þetta eru svona 250-300 ár milli þessar stærstu atburða þó þeim sé ekkit jafndreiður í tíma svo eru önnur stór gos sem hafa verið áhrif og þarna sjáu þið þetta eru 6 gos sem lenda þarna og það eru eitt sem nýlegt, það eru Holuhraunsgosið Og eins og ég segi hefði á orðið hérna niðrundi byggð, þá hefði sennilega verið rýmd svo sveit sem það er sveiti sem næstar lágu út af gasmengun.
svo við vorum heppi. Skaftareldar eru líka sumarlagi og þá veðrið ekki nærri eins gott við að hreinsa burtu gas og slíkt eins og þeir á vetur. Holuhraun var hausti og vetur. Svo þetta eru svona 10 atburðir sem eru svona, það eru svona teknir út fyrir Svega, öll þessi, þetta eru öskugos, eða sprengigos þessi, hérna, önnur stórgos hérna nema Holuhraun. Og svo bara til samanburðar, bara til þess að setja þetta í skala, við þekkjum gosið í hérna, já, hvernig fyrir ég nú að þessu? Já, ég fer ekki að þessu. Þið sjáum þarna textan, það kom áleika mikið magna upp í Skaftáreldum eins og í 40-50 Eyjafjallajökulsgosum. Þannig að þetta eru gríðalega stóri ratburðu þegar þau verða. Það var hraun, en þannig það það. Það var undanbil svona 8-10 sunum meira heldur en komið upp í Holuhraun. Þetta eru gríðalega ratburður og við skulum bara vona að við fáum þá ekki. Og ef þeir koma þá best að fara til teni eða eitthvað. Eða bara, við vitum ekki hvernig það verður. Það fer mikið eftir hvar það er því. Og hérna þessi stóru atburður, þetta eru gliðnunar hrinur, þá bara á landi, það alltaf að togast í sundur, það fast og svo krekkur það. Og í kröflu eldum þá voru þetta 10 metra sem fóru, en það voru ekki vola mikil kvika sem kom upp. Í skaft, í hérna, og kannski eitthvað ekkert ósveipað í laka gígum og slíku. Og þá voru þetta svona 30-40 kilometra stykki sem að skríða til og kvikan þá voru það þá brotnar hólfið sem að í meginelstöðunum og tappin sem honum á liggur hann bara pumpar út kvikunni þangað til að þrýstingnum komin nóg mikið niður. Þetta er ekkert flókið kerfi, þetta bara svona eins og vökvadæla. Síðasti svona atburður var þarna í Borðabungu, við kjöldum kenda við Borðabungu 2014-15, hann var bara minnigerðin af þessum atburðum sem betur fyrir. Og hér þetta svona stærstu gosin, eru svona 500.000 ára á milli, það eins og Skaftáreldar, og svo eru mjög stór gos og 250 ár, og svo eru svona meðal gosin, það svona 10 ára fresti, hvað svo liðs. Og þetta svona samantekt, þessar töflur eru samantekt sem að við gerðum fyrir að frumkvæði fólks hér gos á Íslandi. Gjóskufallið, þetta eru, það sjáu það er suðausturlandið og suðurlandið sem er langmest undir þar, það er langmest af virkninni og þetta eru þeir svað staðir og þið sjáu þessa hringi, þetta eru fjarlæðin þar sem að þykktin hefur náð 20 cm. Og það svona, trætti svona snota að þá fara að þöka að gefa sig. Íslensk þöka, svona steift þöka og svolítið þóla miklu meira, síndi sig í Vestmannaeyjum. Þetta þau fóru ekki þó það verið einhvern metr eða svo. En svona er þetta. Allavega þá er ekki búandi, þá er engin búskapur árum saman eftir þegar svo mikil gjóska fellur. Og það, þetta var ekki svo hringmynda, heldur þetta þangað, þetta sýnir hvert geiri náði. Og þið sjáu það Öræfajökull langt stærstur. Svo koma Askja 1875 og Kötlugosi 1625 og Hekla 1804 og Vatnöldugosi 1870 þannig að þetta er, svo er þetta forsöguleg gos. Svo er það jökulhlaupin vegna eldgosa, stærstu jökulhlaupin verða vegna eldgosa og Kötlugosi eru þannig og þetta eru svæði sem að, sjá bláu litin, þetta eru svæði sem hafa orðið fyrir áhrifum að orðið undir jökulhlaupum sem tengjast jarðhita eða eldgosum á síðustu 10 árum og þetta langbestu Suðurlandi það hafa komið tímabil í Jökulsárfjöllum og fleiri á sögulegum tíma og nú þetta eru svona atburður hér er, ég held að þetta sé fyrsti punktur, ég veit ekki hvað þetta var tryggt hér eða hvað þetta var en þarna fór náttúrulega urðuð tölur vera skemmtur 96 þegar Brýtnar fór á þegar Gígjubrúin hvarf þannig helikopter þetta til skala, hann gæti nú lítið gert í málunum. Og nú skulum við bara fara hérna mjög rætt yfir hvert ástandið bara núna. Og hérna, og byrjum hérna á Kötlu, það er bara þannig að verulegu hluti að allri vinnu fyrir eldgosavá og Íslandi hefur snúst Kötlu. Og enda er það þannig að ég með upp á vegg hjá mér bréf sem að helstu sérfræðingar landsins skrifuðu til vegamálastjóra á þeim tíma Sigurður Þórarinsson og Jón Eyþórsson og hérna Pálmi Hannesson minnum
Þar sem að þeir fullir að það að í 20. desember 1955 að Katla muni án efa gjósa innan fára ára. Síðan eru 67 ára og þeir eru búin að vera og en eru allir ekki gósi en það eru allir búin að bíða ennþá. Nú, Kötluhlaup, þetta er, það var að heilmiki vinna unnin, þetta eru, þarna sjáum við geiran sem fer þetta til vesturs, þetta gerði síðast fyrir 1200 árum. Og þá var tímabil það sem að hlaupin fórum miklu meira til vesturs. Síðan urðu breytingar samfara eldgjálgosinu og eftir það við æstum fara til austurs, en við verðum að reikna með þetta geti gerst, því þetta virt svæði. Og, svo, og þetta eru tímarnir sem það reiknaði tímar hlaupana. Og það eins gott að hafa þetta þessa hluti í lagi því það ekki pláss fyrir mikil mistök í þessu. Og þannig mjög vel haldið á málum þarna á Suðurlandi, hann Kjartan Dóskjarsson lögreglustjóri, hann hefur haft forustu, mikla forustu þessi mál síðustu 20 ári. Og en Katla, þó að þessi komið lengsta goshlíja frá síðustu 800 ár, það er konum 104 ár frá síðasta gosi, þá er ástandi stöðugt og róleg, hún svona græn, hún á grænum. Og það svona bara þetta og þar við situr og ég held að flesti geti verið sáttur í það nema Reynir Ragnarsson í Vík sem að ég orðin 88 ára og finnst og orðin farin að bíða eftir finnst hún Katla hafa brugðið sér en hann er hérna einn af þessum lykilmönnum lykilfólki út á landsbyggðinni sem hefa unnið alveg feikilega mikið starf fyrir sín héruð og í vöktun og slíku en reyni leiðist ekki fjöri það þannig og nú Grímsvötn það lang svona sú, elstu sem er gosin lang oftast 70 gos frá landami meðal gos í 10 ár nú komin 11 ár frá síðasta gosi og hvert ástandi, það kvikusöfnun og jarðskjálftavirknin hins vegar frekar róleg og líkur á gosu næstu 5 árum þær verða telast verulegar. Og en Grímsvötn eru samt á grænu því það ekki merkin sem við sjáum sem við teljum að séu sko að eitthvað sé að gæti fara að gerast á næstu mánuðum. Það eins og það engin ábyrgð tekin á þessum fullyrðingum. Yeah. Svona Eyjafjallajökull, hann er þekktur, hann er ekki nærðis virkur. Fjögur gosu á landnámi, 2500 ára milli gosa, 12 ár frá síðasta, það mjög rólegt þar. Mjög litla líkur á gosið á næstum, hann er græn. Bárðabunga veiðavöld. Það eru svona 20 gosum orðið sem vitum við þar í því kerfi. En það er mjög mikið efni sem við komið upp. Meðal goslega kannski 50-60 ár, við vitum við ekki alveg. Tími frá síðasta gosið er bara 7 ár, það er hólufenni. En það eru sennilega litla líkur á gosið, þó að eldstöðin sé að þenjast út og lyftast, þá bara, já, það tekur bara langan tíma að fylla tóman tán. Áður að þrýstingur nægur til að það leiti út. Þannig að það eru sennilega dál tími í það. Og þetta er það sem gerðist í Bárðabungu fyrir 7 árum. Þá brotnaði þakið yfir kvikuhólfinu og kvikan leitaði til hliðar upp til hólurhraun og svo var svona pípurreynsli þar í 6 mánu. Þangar til að þrýstingur orði nægilegur til þess að þetta ekki gerðist meira. Og þannig eru skaftareldar, það voru Grímsvötn og eldgjárraunir það voru hérna það var kall en það geta líka komið stórgos aðeins að það sé svoleiðis en Bárðabunga hann fyrir á græn Öræfajökull hann var að ræskja sig fyrir nokkrum árum það eru 2 gos frá landnámi meðal goslega verið starra gráni 500 ár það eru tæmlega 300 ár frá síðasta gosi en líkur á gosi á næstu 5 árum verða að teljast litla af því að svo órói sem var þar fyrir 5 árum, hann hefur ekki haldið áfram. Svo hann er grænt. Hekla, svo er alltaf Hekla, hún hérna, maður lærði það hérna fyrir maður fikk snemma að hóða þessu, þegar ég var 9 ára, þá lærði það að það voru 100 ára milli Heklugosa og 10 ára milli Grímsvötnagosa og 50 ára milli Kötlugosa. Nú síðan eru liðin 50 ár og Hekla sem á að gjósa 100 ára festum, hann gjósa 4 sinnum, Katla aldrei, og Grímsvötn hélt niður í sér í áratugi. En svona er þetta, meðal gosli 42 ár, það kom 22 ár frá síðan, en það er kvikusöfnunar, en hvort að hún sé komin í gamla fasan, að vera með stór gos og kannski 100 ára á milli, það vitum við ekki. Það er hún miskosti
menn voru komin alveg með 10 ára regluna og auðvitað þegar hún verður alveg samfærir hana þá náttúrulega skiptir fjallin skoðun. Nú kom 22 ára. Og Hekla þekkt, þetta sterk öflugasta sprengigos á 20. öldinni, það var 27 km hár gosmökkur, þessi mynd tekin í Vogunum. Hann hafði aldrei tekið mynd þessi Sæmundur áður. Þetta frægasta myndin sem hann tók, ég veit ekki neina aðra sem hann tók, en svona þetta. Og þið sjáuð hérna fjallið, þetta Helgafell, og svo þetta Vífilsfell sem að sést þetta undir. Þú sjáuð hversu gríðarlega stór mökkurinn Og svo þetta náttúrulega listaverk með sólinn á bakvið. Þetta kom að heiðskýrum hérna marsmótni. Og en heklagræn, svo Askja, við veitum 23 gos með vissu frá landnámi, skulum segja að þetta er sennilega að vera vitlust þarna. Meðal gosli áratýr, það kom 59 ár frá síðasta gosi, það var 1963. Og það hins vegar núna að nú hafa aðstöðu breyst. Í águsti fyrra þá byrjaði bara Katla að rísa, en hún hefur skorið sig úr að hún hefur verið að síða frekar síðustu 40 ári. Menn byrjaði að mæla þetta og þetta voru alltaf tóm og þá voru alltaf að síða. En hún eiginlega eina eldstöðin sem gerir það. Fangað til í fyrra og nú búin að rísa stöðu og nú miðjan hérna á kerfinu. Hérna. Þetta voru rísu 40 cm síðan í águst. Og þetta í fullum gangi. Og svo við setjum hann á gult. Og það spurning hvernig alltaf að meðhandla túrismann í sumar, það er eitthvað. En skemmdir á innviðum vegna hraungos í Öskju eða eitthvað slíkt er nú sennilega ekki mikla. Og sérna koma Krafla Vestmanni að Torfa Jökull Þórðar hérna og víðast annars staðar þar á grænu. Þá snúum við okkur að næsta þætti Reykjanesskagi. Þar hafið eldgosa tímabil. Hverju segir það? Vegna þess að þá voru 800 ára tímabil frá 1240 þá til 2021, 780 ár, þá gaus aldrei á skaganum. Og hann hefur sýnt hennan takt síðustu nokkur túsund árin, þannig komið tímabil þar sem ekki ís í svona öðru poru í nokkur hundruð ár, og síðan kemur tímabil sem eru kannski 800.000 ár þar sem ekki sjást nein merki eldgos. En nú sem sagt hafið tímabil. Og hvað var þetta nú, ef við berum nú svona, hér eru hraun, þetta eru hraun frá sem hafa runnið á síðustu 22 árum. Og við sjáum gráa stóra flötin, þetta holurhraunið. Svo fjólubláið þarna til hóttinn þegar Heklugosið 2000. En það var samt ekkert mjög stórt, sko, en það bara voru spratta hlíðar, þannig að flætti, það breytti mikið úr sér. Og og ef maður reyna að skilja þetta þá að gera að fara bara í eldhúsið og taka jógúrt eða eitthvað svo hræra það og hella því niður, ef maður hellir því á sléttan flöt þá náttúrulega flæðir það svolítið út en ef við hellum því á hallandi flöt þá rennir það niður flötin og dreifis úr sér þar hraunin eru bara alveg og en þannig sjáum við þið sjáum það að fimmvörðu háls þetta var fyrir lítið gos þannig þetta fjólublá og Eyjafjallajökull það var lítið hraun og svo þetta rauða það hraunin sem var til í Fagradalsfjalli og það til dæmis meira magni til heldur var í Heklu en það bara þetta voru dali sem voru að fyllast þetta þekkið þið nú öll en þið sjáum hvað holurhraun stórt við fengjum svoleiðis gos á skaganum þá held ég var ekki gaman að vera á skaganum nema til að skoða gosið með grím, gasgrím þannig en svona sem betur fyrir svona gos mjög sjaldgæf við höfum ekki fengið svona stórt gos í nokkur þúsund ár en það ekki hægt að fullera það að það gerist ekki. Og svo hvað líklegt að gjósi og hvernig gósum að búast við og hvað líklegt að vera stór, hvaða áhrif geta þau haft? Ég ætlum ekki að fara mikið í áhrifin, en það þó ljóst að gós á Reykjanesskaga, sérstaklega í Svartsengi eða þar, eða ef við bara tökum það sem dæmi, þar náttúrulega landris núna, ekki maður því eftir, þar miklir innviðir, Og það myndi hafa mjög mikil eyðilegging sem að til þess að skera lítið gos gæti haft það þó að það hefði engin áhrif nema bara það sem að hraunir rennur yfir og þetta einkenni hraungosa
það sleppa það voru sjaldgæft að fólk deyr hungosum. Eða slasist nema bara vegna þess að það að horfa á hraunið þannig. En það geta orðið gríðarlega mikil eignatjón ef að hraun fer yfir byggðir. Og þetta svolítið staðan. Ef við skoðum síðasta eldgósaskeið, þið sjáu þessi litu, þetta eru hraunin sem runnu á 400 ára tímabili. Og þið sjáu það þetta, að það eru svona nokkur atriði og það sem gerðist þá var að það byrjaði austast, færði sig svo alltaf vestar, það vantar að vísu á þetta kort hérna kristitöku hraunir, en, nei, þetta fyrir ekki, það hérna, hvað vill þetta í mér, það er þetta austast. Og skjálftin sem var í þrengslunum, hann hafði ekki með Það var ekki eldgósaleiðinni. Það bara, þú veitir, sko, það hérna, ef við erum með langa spýtu og við ítum á hana hér, þá rekst hún í vegginn þarna megin. En það sem ítir hérna megin, hér. Þetta þannig að þetta eru svona áhrif, spennu áhrif frá öllum hreyfingunum sem eru reikinska, þá við því að búast að komi skjálftar á svona stöð. Nú, Þetta byrjaði austast, færði sig svo á tíundu öld og þá var þetta yfir í, hérna, þá var þetta í þessum heimörkinir í dag og þetta byrjaði reyndar þegar að menn fór nú að skoða þetta svolítið betur og þá eru elstu gosin eru þessi sem eru þarna að fara út í, hérna við Herdísavík. Þetta byrjaði um 800, þetta var hérna var svona á tíundu öld, svo kom þetta Kristtökur hraunnið ára 1000. Svo gerist ekki 150 ár. Þá koma þessi reftar hérna, öfundarhraun og það runnu út í sjó báðum einn. Og síðan, eftir 1179, þá færir þetta sig hingað á Reykjanesið. Hér koma nokkur gos, ekki stór, en meðan að Sprengigos, það til svo kallað miðaldalag, sem þykkasta öskulag sem finnst í Reykjavík, það er sentimetra á þykkt og það myndir ennáttúrulega ekki að voru gott fyrir flugundin, með við fengjum slíkt og það út af vatninu, það sem sagt gott gís upp í vatninu og þá tætist allt í sundur og myndast það. Og svo lauk þessu með gosum í Svartsengi og það þessi ljósu litir sem liggja þarna yfir Grindavíkurveginn og það fór líka út í sjó. Þannig að þetta fór út í sjó á 5 stöðum. Og þannig við erum alveg við því búin að það gerist og þá sjáum við ef það reynir reyngstar út í sjó, þá það skemmtir á innviðum með einhverjum mikilvægum hlutum og Ísland þarf að eiga plan sem að byggir ekki á einum vegi, keflaðu veginum bara eða einhverju slíku. Það þarf að vera plan sem að ræður við fleira. Það svona ein sagan hér. Og stærstu gosin í þessari hreinu voru ekki mjög stór. Þú voru tvöfald stærri, cirka tvöfald, kannski þrefald stærri heldur en gosið sem var í Geldingardölum. Meðal gosið svipað eins og það. En hvað þau dreifðu mikið úr sér, það fer eftir landinu sem þau gjósa inn. Og þetta hérna, sjáum við rauðalitin, það er á þessu svæði sem gosbrungur hafa verið síðustu 15.000 ári. Það er engar gosbrungur náð út í sjó nema bara á Reykjanestánni. Og það er bara vegna þess að, já, Þegar við erum að smyrja, hnífurinn fer mjög auðvelda gegnum smjörið, en hann fer ekki gegnum diskinn. Og diskurinn byrja að þarna, það sérst ekkert að toga bergið í sundur, sunna þessa línu og norðan þessa línu. Því þá hann komnir út á þessar tvær plötur sem að togast í sirkur áttina. Og þess vegna þetta svona. Og þið sjáum þetta 5 kilometrar úr til milli mögulegra sprungna á þessu tímabili og að byggði eða niður í Hafnarfjörð. Og Grindavík er þarna berskjölduðust eins og svo sem allir vita. Og síðan eru, og hvað gerði gosa er þetta, þetta er svolítið að sama, þið sjáum þetta nokkur eldstöðakerfi sem eru steltu, þetta eru kerfin, Reykjanes, Svartsengi, svo setjum við Faradalsfjall sér, þá var meðan að gera það ekki áður, en gera það núna, Krísuvík, Brennstinsfjöll og Hengillinn. Og Hengillinn er svo utan þess að sögu, hann virðist ekki verið í takt við þetta, hann virðist ekki fylgja þessum hrinum. Og þetta er yfirleitt hraungos, lítil sprengivirkni, ekki stór og síðan að dyngjugos, svo eru til á síðustu 10-15 árum nokkur gos sem eru mjög stór. Það minni líkur á þeim og ekki mikla líkur en við getum ekki útilokað að verði býsna stórt gos eins og
Holuhraun, það ekki hægt að, ekki hægt að bara segja kategorist. Nei. Við sjáum þá síðustu hraunin að svo var ekki, það getum við ekki gert. En líkurnar ekki stórar. Líkurnar litlar. En það hins vegar, það verður að gera ráð fyrir eitthvað svoleiðis getur gerst. Því að ef maður með plan, sko, þetta svona, já, ef maður mælir ána og hún svona djúk, þegar mælum hana, þá segir, já, hér alltaf hægt að fara yfir í klostíðulegum, við erum bara með klostíðu, svo kemur það næst og það búið að regna þá er ráðum komin hingað. Þá flæður hann í klostíðu, það kannski mjög stórt mál, en það þarf alltaf að vera með vöðlur og bát, sko, ef maður alltaf að vera okkur í svona aðstæð. Svo það eitthvað sem verður að taka með sem mögulega. Og hér svo þessi gos, við skoðum þessi kerfi. Þannig Reykjanesið, Svartsengi, Faradalsfjall, Krýsuvík, Brennsteinsfjall, fer ekki út í hengilinn. Og ef við skoðum svona ástandið á þeim, þá Reykjanesið, það er svolítið í gangi það núna. Það ekki landris, en það tölvöður skjálftar, kannski það bara gikk skjálftar vegna þess að það hreyfingar annars staðar. En við getum ekki alveg sett á grann. Hvað gerist núna? Ég verða áttu mig á því hvað hefur gerst hér. Slætundar hafa, hvort að sagan er hérna, já, þetta lenda á villusum stað. Já, ok, það ég sem á villusum stað. Þetta rangur miskilningur. Hvað gerist nú? Og ef við skoðum svo ástandið eins og það núna þetta eru myndir sem að Halldór Geirsson kollegi minn lit mig fá bara rétt á hann og það eru þið sjáu hreyfingarnar þetta eru hreyfingarnar síðustu tvær vikunar þá eru þið sjáu þetta glennst í sundur og það eru einhver miðja svona rétt norðan við Þorbjörn, norðvestan við Þorbjörn og það er svo skrik að fara hann inn, þetta bara gerast núna Og þetta ekki öll sagan, hér mynd, þetta gerðutúlega mynd sem að sýnir tvennt, hún sýnir hérna, hún sýnir þetta sama landri, hér Grindavík, og þetta eru mismunum tækja gerðutúlega mynda, þetta gerast bara nú. Og svo líka daldur auk hérna, þetta svona breiðara landri sem í gangi. Það landrisi, það kvika að leita inn. Þannig að undir Svartsengi þá er hann til að gera litlu dýpi, kannski 4-4.5 kilometra í undir þannig aðeins austar, þá er hann miklu dýpra 15-20, svipuðum eins og upptök gossins í Faradalsfjall og já ef maður ætlaði sér að byggja hótel hér svæði, þá myndi ég að hugsa mig og þeir svonulega en það ekki þar með sagt að ég sé samfærður að það ætla að fara að gjósa aftur á næstunni það bara allt annað hlutur það bara hvað ásættanlega áhætt og hvað ekki nú ef við höldum svo áfram og skoðum svo Svartsengi þá þá gulu og sum myndu segja það sé svona maður ætti að setja það á aðeins meir en gult en það ekki Engin elstuð á rauðu hérna hjá mér og engin á appelsínugulu en það það þá að appelsínugul þá erum við með sterka líkur þetta sé bara að fara að gjósa ég myndi ekki segja sér þar rautt þýðir að gosi hafi en Svartsengi þar eru bæði skjálftar og landris eins og myndin það sýndu hérna svo það fara að það fjall en íbúið að gjósa og það landris á breiðu svæði þarna svona þar hvernig þetta tengt, við vitum ekki nákvæmlega en sennilega þetta eitthvað tengt en skæin virkilega kviknað á hann svo Krýsuvík ég setta hann svona ljósgrænt og að því að það ekki það virðist allt svona lenda hérna megin og ég ekki þessum allir kollega mínu myndu vera að sammála þessu, myndu setja þetta á ljósgult en hvernig sem það nú og svo Brennisteinsfjöllin, þau lenda á grænu Það engin merki þar núna að það sé aukin skjálftavirkni sem að stafra kviku hreyfingu með slíku. Svo þetta svona skæin í hnotskur eins og hann núna. Og nú
ef við svo skoðum, ef við reynum að bera þetta sama við Reykjaneskagann við annað, að þá held ég sé lykilatriði í þessu, að þetta heldur vægari eldvirkni, þetta ekki stór gos og ekki eins öflug gos þegar þau byrja, því að áhættan af atburði, hérna, þau veitum það, ef við hérna, það svona, það bóra það svolítið saman sko við að hérna að klappa einhverjum á kinnina eða einhverjum svona hnefahögg. Ef þú klappar einhverjum á kinnina svona í hérna tvo tíma, þannig að kannski pyrra þeirra meiði en ekki slasaðu, en þú kemur eitt svona bylmingshögg að þá getur það verið mjög alvarlegt. Og það með þessi gos eins og í Heklugos, eins og gosið 2000, mjög öflugt þegar að fer að stað, og, en það stendur mjög stutt. Kötlugos gríðarlega öflug þegar að fara að stað, en svo geta þið staði en 2-3 vikur, kannski. Og síðan það, en þessi gos eru raungos, það semst ekki þessi springi vitni og ekki að bráða jökla sem býr til jökulhlaup sem eira engu þar sem þið lenda á. Og þannig að við höfum ekki, þetta er ekki súkja. Ef þetta verður það líkingu við tímabilið 800-1240, þá getum við gert ráð frá gosverða jafnaði á áratuga millibili, svo komi tímabil með miklu tíðari gosu. Nokkur ár á millið, ár og tvö og þrjú og fimm og svo framvegis. Og síðan að koma kyrla á tímabil 100-150 ár, heilu kynslóðunar sem ekki sjá neinn gos, eins og var milli 1000 og 1179. Það eru 180 ár það bil, engin eldgos á skaða. Það sjaldan meir en eitt eldgjörn eldstöða kerfi virt í einu við getum alveg sagt að við sjáum núna, við vorum með gos í Fagradalsfjalli og nú landris við Svartsengi þetta ekki nær eins klikt og skorað eins og Hekla, Katla, Torfajökull og svo framvegis og hraun við erum að reikna með því að hraun geti farið út í sjó beggja vegna skagans og það ekki hægt að útiloka að koma miklu stærra hraungos heldur koma á þessu tímum. Það bara, ef við horfum lengra aftur, þá það einn möguleikinn, þó að það hef ég gerst í síðustu 5.000 ári. Og þetta getur valdið gríðalegu tjónu á innviðum. Þá nefni ég Svartsengi og Grindavík. Og, það er bara eitthvað sem þarf að horfa á. Og nú, bara svona loka orðin, þetta eldgósaváinni viðvarandi á Íslandi en flest eldgósinu til þess að gera skaða lítil sáu þarna listan með 30 eitthvað gósun, það eru örfá sem að registrera hjá Huldu og Jón Örvari en svo koma með áratuga millibili atbyrðu sem valda verulegu tjóni þarna nefni ég tvo gjálp og Eyjafjallajökul og svo maturlega lefla náttúrulega Heimaey sem væri þá atburður eitthvað í líking við heima þó þessi ekki líkur á því meða við það sem við gerst síðustu 15.000 árin að það komi gossprunga upp í sjálfri grindar það hef miskost ef við tórum bara á jarðfræðina þá verðist það ekki ná þangað það verðast vera að sprungu það ná ekki svo langt suður en ansi nálað samt og þannig að hættan á goss er kannski meira háð staðsetningu gosstöðva heldur en stærð og stærstu gosin sem að verða valda áhrif á landsvísi er sýndingur þarna þessi sem að verða með allra mestu eins og stærð skaftareldar 250-500 ára festi mikil áhrif langt út frá Ísland og svo bara þetta skæin vaknaður og við eiga von á gosum og alla hamförum En ég ekki viss að ef þú ættir byggjir einhver staðar og það kemur raun og það rinni yfir hverfið þitt og það heyrðum við allt að ég sagði fólk myndi nú líta það sem hamfari. En það er gríðarlega mikill munur á því hvort að stór hópur fólks er í lífshættu eða hvort að það er gríðarlega mikill eignahættu. Það er þetta sér að fara. Og þorandi svona eldgosavá og svoleiðis þá hefur nú mest verið að pæla í því sem erum að vinna í þessu mest að vera að pæla í lífshættunni reyna að hindra það en þið hér eru náttúrulega að pæla í eigna hættunni ekki síst og þar með er ég búin takk fyrir
Já, við þökkum Magnúsi Tuma kærlega fyrir þetta frábæra erindi og þetta Huldu og Jónu Örvari fyrir sitt innlegg á þessum fundi. Þetta var alveg sérstaklega áhugavert, Magnús Tumi, og vel sett framhjá þér fyrir að minnsta kosti okkur sem að þurfum svona heimilislegar skýringar. Það er sannarlega upplýsandi fyrir okkur þegar náttúruváin er sett í samhengi við það sem gerist í eldhúsinu. Þá fer ég að skilja hvernig þetta gangverk allt saman hérna kemur heim og saman. En mér sýnist nú á þessu að staðan sé nokkuð góð og horfur bjartar þó svo að það geti eitthvað gengið á Reykjanesinu. Og svo ég sagði hérna í mínum uppás orðum, þá reynum við að vera á tánum. Við munum ekki stuðla að því að byggja hótel þarna á þessu svæði sem þú nefndir, fyrst þú mælir ekki með því. En hérna, þetta er allt saman mjög athyglisvert sem að þetta kemur fram og ómetanlegt fyrir okkur að svona skyggnast inn í þennan heim sem að þið eruð alltaf að skoða og rannsaka og við fylgjum stöðu þetta með bara sem almennir borgarar í fjölmunum, en að fá svona dýpri greiningu á stöðu og horfum eru þetta alveg frábært fyrir okkur bæði sem að störfum og erum að díla við þessar eignir og tjónið, en líka bara sem þáttakendur í þessu samfélagi. Þannig að hafðu bara mikla þökk bæði frá mér og okkur öllum fyrir þetta framlag og þetta snildar erindi, og ég vona að þið hinn hafi haft að þessu bæði gagn og gaman. Við vonum þetta það besta. Við vonum að þessi svæðu öll haldi sig meira og minna á grænu og gulu, en verði ekki appelsínu gul, hvað þá rauð. Það er hafið lengin í ýmsu samhengi. En hérna, gott og vel, fyrir hönd Náttúruhamfaratryggingar Íslands þá vil ég þakka ykkur enn og aftur kærlega fyrir komuna á þennan ársfund. Við erum alveg sérlega lukkuleg með það að geta loksins haldið almennlegan fund, og það gleður okkur mjög að sjá hversu mörg ykkar þá okkur fært að koma hingað til þess að vera með okkur og fræðast og fá upplýsingar það sem við erum að gera og síðan hvað er framundan í náttúrunni og varandi þær áskoranir sem að við erum að takast á við. Þannig að þakka ykkur kærlega fyrir þennan fund og þeim sem að hingað komu upp og lögðu gott eitt til fundarins, og með þeim orðum þá segi ég þessum fundi slitið. Takk fyrir.